Vehbi Koç yazlık eve taşınırken kışlık evdeki buzdolabını da taşımaktadır. Bunu duyan Genel Müdür Cengiz Solakoğlu bir buzdolabı da kışlık eve göndermiştir. Bunun üzerine Vehbi Koç kızar ve telefon açarak "Sen benim yaşamıma niçin karışıyorsun?" diye çıkışır. Solakoğlu kışlık evinizdeki buzdolabının yazlığa taşındığınızı duyurursa "Biz yazlıkçılara nasıl buzdolabı satarız?" deyince Koç gülerek telefonu kapatır ve o meşhur sözünü söyler: "İyi eleman seç, iyi para ver. Çünkü kötü eleman sana pahalıya mal olur."